Les Allemands, dans ce camp, se sentaient tellement sûrs, ils avaient une telle assurance après avoir tué des centaines de milliers de Juifs. Ils ne pouvaient même pas imaginer une telle chose. מדוע במחנה הזה Dans ce camp, היה כל כך משומן אצל הגרמנים? הכל הלך בפחד, בריצות, בצעקות, ואנחנו היינו כאילו המסכנים. לא כאילו, אנחנו היינו באמת המסכנים. לכן הם לא חלמו על זה. ויש להגיד, הודות לכל, שהכל נעשה במחתרת, פרט לכמה בעלי מלאכה וכמה אנשים, עד הרגע האחרון, האנשים לא ידעו במחנה שעומד לפרוץ מרד. Vous comprenez, dans ce camp, pour les Allemands, tout marchait comme sur des roulettes, tout était huilé. Ils hurlaient, ils couraient, ils semaient la terreur à l'intérieur de ce camp. C'était nous les pauvres, enfin les malheureux. On était d'ailleurs, de fait, des malheureux. Donc les Allemands ne pouvaient même pas imaginer que quelque chose changerait de notre côté. Des centaines de milliers de gens étaient passés par ce camp. Donc, Dreyschütz se trouve devant lui au lieu d'être devant son camarade. גרשצ'וץ נמצא לידך, ובמקום להיות ליד החבר שלך. הוא היה קרוב יותר אליי. Il était à 1 mètre et demi à peu près de moi. ואז באמת כבר הגענו למצב, וקבענו עם החייט שהוא יקרא ברך, באותו הזמן שהוא יתחיל לסמן לו את החורים לכפתורים, צריכים להתחיל לתת לו מכה. ואז הוא עמד יותר אליי עם הגב. ואיך שעמד ככה, ואני רואה שהחייט כבר מתחיל, לקחתי את המעיל על הידיים שלי, עשיתי כאילו שאני קם, אבל מה, לקחתי את המעיל עם הגרזן ביד, ונתתי פסיעה אחת אליו, המעיל נפל מעליי, השארתי את הידיים, הרמתי את הגרזן, זה לקח פסיק של אלפית שנייה, והגרזן הייתה בראש שלו, וממש, בכל הראש הגרזן נכנס, והוא קרא במקום. Oui, il était à 1 mètre et demi à peu près de moi. Il avait donc été convenu que lorsque le tailleur esserrait le manteau, marquerait, indiquerait l'endroit des boutons et s'inclinerait, mon ami devait s'approcher, mais puisque c'était moi le plus proche, je me suis levée. J'avais le manteau qui recouvrait mes mains et la hache sous le manteau. Alors je me suis levée, j'ai laissé tomber le manteau, j'ai pris la hache, j'ai fait un tout petit pas vers lui et tout a duré peut-être un millième de seconde. זה הלך, זה פסיק של לא יודע איך להגיד, של כמה שניות. C'était même וזהו זה. tellement rapide, je peux même pas vous imaginer. C'était un quart de millième de seconde et tout s'est fini. J'ai pris la hache et il a laissé échapper un grand cri et il est tombé. Et j'avais levé la hache et je l'avais abattu sur sa tête. D'un coup, la hache, toute la hache sur sa tête d'un coup. Il a frappé sur le crâne? À la goulgolette. על הראש ממש, לחצי. הגרזן נפל לו בדיוק בחצי ראש. כל הראש נפתח, ממש. La hache est entrée exactement au milieu de son crâne. Je peux dire que je lui ai coupé le crâne en deux. זה היה, לא יודע איך זה קרה, אבל זה היה באמנות ממש כאילו שהייתי מומחה לזה. הצלחתי. Je ne sais même pas comment ça s'est passé. C'est comme si j'avais fait ça toute ma vie. Si j'avais été spécialiste, j'ai coupé exactement à cet endroit et j'ai réussi. Il lui a complètement fendu le crâne. Complète, ממש. נפל. Complètement. Il est tombé. קרח, אמר, ונפל. ואז הבחור השני קם וגם כן נתן לו מכה עם הגרזן, וידענו שצריך בעוד כמה דקות, צריך להיכנס שני. תקף האנשים שעבדו שם, לקחו את הגופה וזרקו אותו. היה שם שולחן גדול, איפה שהחייטים היו
מגהצי והכול, והיה להם הרבה מעילים של הגרמנים מתחת לשולחן, זרקו את הגופה וכיסו אותה עם המעילים של הגרמנים. Ça a duré vraiment un quart de seconde. Donc j'ai frappé. Il a faibli, il s'est écroulé, il est tombé. Et mon camarade est venu, il a donné un deuxième coup. Et à ce moment-là, les gens qui travaillaient dans l'atelier sont venus pour essayer de retirer le cadavre, puisque nous savions qu'un deuxième Allemand devait entrer immédiatement après. Combien était-il? כמה הייתם? שניכם והחייט? כן, לא, עבדו שם היו עוד כמה חייטים וכמה סנדלרים. Il y avait encore d'autres tailleurs et d'autres cordonniers. בעלה של עדה היה בצריף הזה. Le mari d'Ada travaillait dans cet atelier. בעלה של עדה. Le mari d'Ada. Oui, je sais. Dans cet atelier, donc, tous les gens qui étaient là se sont précipités pour faire disparaître le cadavre de Greschitz. Et vous savez, dans les ateliers de tailleurs, il y a une table sur laquelle les tailleurs repassent les vêtements qu'ils viennent de terminer. Alors là, il y avait une table sous laquelle se trouvait une pile de manteaux prêts déjà pour les Allemands. On a tiré le corps vers cette table et on l'a enfoui sous la pile de manteaux des Allemands. Il y avait du sang. Vayad dam, הרבה דם. beaucoup de sang. האנשים שעבדו שמה, תקף התחילו להוריד את כל הדם ושמו שמיכות על הרצפה. Oui, les gens qui travaillaient là-bas ont immédiatement nettoyé tout ce sang et ont mis des couvertures sur le plancher. ותוך כמה דקות רחצנו את עצמנו, הורדנו את המילים, וכאילו שלא קרה שום דבר. Il nous a fallu quelques secondes seulement pour nous laver, enlever nos manteaux, nous rasseoir à notre place comme si rien ne s'était passé. Le deuxième Allemand devait venir à quelle heure? באיזו שעה היה אמור לבוא הגרמני השני? ב-4:05 דקות. À 4h05. ב-4:05 דקות. 4h05. כן. Oui. זה לקח, כל הסיפור הזה, לקח חצי דקה. Je crois que toute cette histoire a duré une demi-minute. Inimaginable. קשה להאמין. זה לא להאמין, אבל הכל היה תלוי במהירות ובדייקנות. אנחנו ידענו שרק על ידי דייקנות של הגרמנים אנחנו יכולים להצליח. וזה באמת הלך כמו שעון. Oui, c'est vrai que c'est inimaginable, mais tout dépendait de la ponctualité des Allemands et de notre rapidité. Et d'ailleurs, les Allemands ont été ponctuels et tout a marché comme une montre. Qui devait tuer le deuxième Allemand? מי היה אמור להרוג את הגרמני השני? שנינו, באותו המקום. שנינו. Nous deux, חיכינו au même endroit. לגשני. On attendait. On ובאמת attendait אחרי le כמה second דקות, Allemand. אחרי כמה דקות, À 4h05 exactement, אנחנו כבר יושבים שוב, ונכנס הגרמני השני, le second Allemand entre. מתחיל לעשות, מתחיל לדבר, צריכים כבר לציית פה, זה מלוכלך הצריף הזה, וצריכים לעשות סדר פה, ובזמן שזרקו את גרשיץ מתחת לשולחן, היד כפי נראה בלטה החוצה, הייתה מכוסה, אבל בלטה החוצה, והוא דרך עם הרגל על היד. אז הוא שואל, "Was ist das?" והוא עומד ככה ומשתכל. ואיכשהו ככה שואל, "Was ist das?" ניגש הבחור השני, מאחורנית, פח, כבר עם הגרזן. À 4h05 exactement, le second Allemand entre, regarde autour de lui, fait des réflexions que l'endroit est vraiment très sale, qu'il faut déjà penser à chauler les murs et mettre un peu d'ordre dans tout cela. Et il s'avance, il regarde autour de lui et à ce moment-là, Greschitz, qui avait été caché sous la pile de manteaux, mais dont le bras dépassait, probablement, nous n'avions pas fait attention et sa main sortait encore de la pile de manteaux. Et cet Allemand, en marchant, marche sur la main de Greschitz. מדוע? שדורכים על יד, אפילו שזה מכוסה, אבל מרגישים משהו, זה לא בגד. Peut-être que même la main était recouverte, mais lorsqu'on marche sur une main, on se rend bien compte qu'on n'a pas marché sur un vêtement. Alors, l'Allemand a commencé à crier « Was ist das? Was ist das? Qu'est-ce que c'est ?» Et immédiatement, mon camarade a bondi et lui a donné un coup. ונשקף גם כן,
ואני גם כן ניגשתי, גם כן נתתי לו עוד מכה, ונתתי לו מכה, אז המכה שלי יצאה בדיוק על השיניים שלו. אז יצא ככה ניצוץ כזה, חתיכת אש ממש, שזה אני לא אשכח לעולמים, את יודעת, ממש נבהלתי. Sous le coup, l'Allemand s'est effondré. Et là, je me suis précipitée pour lui donner un second coup. Je m'en souviendrai, je crois, toute ma vie. La hache a frappé exactement sur les dents et une espèce d'étincelle a jailli. C'est vraiment quelque chose qu'on ne peut pas oublier. Comment il s'est senti, lui, aussitôt après ça? איך הרגשת לאחר המעשה? את האמת להגיד, לאחר המעשה, קודם כל היינו שמחים שאנחנו הצלחנו פה. תקף התרחצנו, לבשנו בגדים אחרים, ויצאנו החוצה. כבר אמרו לנו שיש כבר 11 הרוגים מהגרמנים. מדוע היו ילדים שהיו עוברים מקום, עמד קאפו שהוא עבד איתנו ואמר, לעת עתה הכל הולך כמו שתכננו. À dire vrai, nous avons surtout senti une joie d'avoir réussi ce que nous avions à faire ici. Immédiatement après, nous nous sommes lavés, nous avons changé de vêtements et nous avons appris que 11 Allemands avaient déjà été tués. Il y avait des enfants qui allaient de baraque en baraque pour nous raconter, pour nous tenir au courant. Il y avait aussi un capot qui travaillait avec nous et qui nous a dit « Jusqu'à maintenant, tout s'est passé comme prévu ». Est-ce que je me trompe? Il a l'air tout pâle. האם הוא טועה? אתה נראה חיוור. בטח שאני חיוור. Bien sûr que je suis pas. שנזכרים דברים כאלו, Quand on se rappelle des choses comme ça, צלחת השמחה גדולה שנשארנו בחיים, אבל la joie d'avoir réussi, בפנים הכל רותח. בפנים זה... שנזכרים בזה, באמת יש דמעות בעיניים, שבכל אופן, שנהרגו כל כך הרבה יהודים. לא ידעתי עוד אז באותו הרגע שנצליח, אבל בכל אופן את שלנו, את הנקמה, כבר לקחנו. ידענו שאנחנו בדרך הנכונה. אם כן נצליח לצאת משם, לא ידענו עוד. אבל בכל אופן ידענו שזה הולך טוב. התנשקנו כולנו, כל האנשים שהיינו שם, וחיכינו עד שעה 5. bien sûr, quand on se rappelle des choses comme ça, on ne peut pas ne pas sentir à l'intérieur quelque chose qui bouillonne. Enfin, c'est vraiment un sentiment, la joie d'avoir réussi. Aussi, les larmes qui montent aux yeux parce que tellement de gens sont morts là-bas. La satisfaction d'avoir réussi à venger ceux qui sont morts et le sentiment d'avoir fait ce qu'il fallait. À 5 heures, nous avions donc tout terminé. Nous nous sommes déjà réunis, prêts à continuer la suite du plan. זו חוויה שלא עוברים אותה כמה פעמים בחיים. זו פעם אחת בחיים חוויה כזו. חוויה של חיים ומוות. Vous savez, une expérience de la sorte, ça se vit qu'une seule fois dans la vie. C'est l'expérience de la vie et de la mort. Est-ce qu'il lui est arrivé de tuer depuis? Mais אז קרה לך להרוג? לא. Non. הרגתי. כן, הייתי אחר כך בפרטיזנים ובצבא הרוסי. אבל אז לחמת עם נשק נגד נשק, אבל שם היית לא בן אדם. אנחנו היינו לא בני אדם, אנחנו היינו אפילו לא תת בני אדם בתקופה ההיא. Si, enfin, j'ai tué en tant que soldat, en tant que combattant, puisque j'ai fait partie des partisans, mais là-bas, c'était pas la même chose. Là-bas, on était des combattants face à des combattants avec des armes. Tandis que dans le camp, on n'était même pas des humains, même pas des sous-humains. On savait plus ce qu'on était. C'était un sentiment indescriptible. לחמנו חייל נגד חייל עם נשק. זה היה מלחמה אחרת, אבל שם זו לא הייתה מלחמה, שם זו הייתה השמדה. Après, c'était soldat contre soldat, arme contre arme. C'était un autre genre de guerre. Tandis que là, שם לקחו בני אדם ועשו מהם חיות, אפילו לא חיות. là-bas, c'était l'extermination, c'était pas la guerre. Là-bas, c'était prendre des gens et en faire
des bêtes sauvages, même pas des bêtes, לא בני אדם ולא מספרים, שום דבר לא היינו. ni des êtres humains, ni des numéros, on n'était déjà plus rien. כשהגעתי למצב כזה שהרגנו בתקופה כזו גרמנים כאלו שהם השמידו והרסו הכל מה שהלך מידיהם, ואתה מצליח להרוג גרמנים כאלו, בטח ששמחה בלב. Arriver à tuer à ce moment où l'on tue un Allemand qui vient de réaliser des choses de la sorte, d'exterminer des centaines de milliers de gens, bien sûr qu'on ressent une joie dans le cœur. ואז בתקופה הזו כבר ידעתי איזה כוח הגרמנים מביאים. איזה אכזריות ואיזה... זה בכלל... המוח האנושי לא תופס את זה עד היום. איך הם... איזה חיות הם היו בתקופה ההיא. Et à cette époque, je savais déjà ce que représentait la force allemande. Je savais déjà jusqu'où pouvait arriver leur cruauté. Une cruauté que l'esprit humain ne peut même pas saisir. Je savais déjà quel genre de bêtes sauvages ils étaient. Alors donc il est 5 heures. טוב, עכשיו השעה 5. חיכינו בשעה 5 היה... כל יום ב5 היה אפל. מה זאת אומרת אפל? כל המחנה היה מסתדר בשורות של 10-10, והיה בא גרמני שמו פרנצל, הוא יושב עכשיו בבית הכלא בגרמניה, והוא היה מקבל את האפל, והיינו חופשים. אבל... Tous les jours à 5 heures au camp, il y avait un appel. L'appel, c'est le fait de convoquer tous les prisonniers du camp. Nous devions nous mettre en file. Et à ce moment-là, un Allemand qui s'appelait Franzel, qui d'ailleurs aujourd'hui se trouve en prison en Allemagne, cet Allemand faisait l'appel des noms et ensuite on était libre. À 5 heures, אנחנו כבר עומדים, מוכנים, היה לנו כבר נשק, מהאנשים שלקחו אותה, מכל הגרמנים שנהרגו, לקחו את האקדחים. Nous étions déjà prêts pour l'appel. ובשעה 5 אנחנו רואים, פרנצל לא בא. כפי נראה, הוא הרגיש משהו, מדוע הטלפונים היו מנותקים, חשמל לא היה, פתאום הוא לא ראה את החברים, הוא הרגיש משהו, לא בא. וזה לא קרה שם בהיסטוריה שב5, שפרנצל לא יספור את האנשים באפל, אין דבר כזה. אז אסור היה לאבד זמן. À 5 heures, nous étions déjà en attente, prêts pour l'appel. Certains de nos camarades avaient des armes, puisque nous avions pu prendre les pistolets de tous les Allemands que nous avions tués. Et à 5 heures, nous attendons Franzel. Et il n'arrive pas. Ça n'était encore jamais arrivé dans l'histoire du camp, que Franzel ne soit pas là à 5 heures pour faire l'appel des noms. Mais, semble-t-il, il sentait que quelque chose se passait. Parce qu'il n'y avait plus de téléphone, plus d'électricité, plus rien. En tout cas, à 5 heures, Franzel ne vient pas. אסור לאבד זמן. Interdit de perdre du temps. החבר'ה שידעו רוסית התחילו לצעוק לאוקראינים שהם היו בשמירה בכל הנקודות מסביב. אורה, הרגנו את הגרמנים, אל תראו עלינו, בואו נברח כולנו. Nous avons compris qu'il ne fallait pas perdre de temps. Alors, nos camarades qui savaient le russe ont lancé à la cantonade pour les Ukrainiens qui se trouvaient autour du camp et qui le gardaient. « Hurrah, nous avons réussi à tuer les Allemands! Enfuyons-nous !» אנשים התחילו לרוץ, הם התחילו לראות, אנשים רצו על הגדר. Tout le monde court en direction de la grille. הייתה קבוצה של אנשים שרצנו למחסן הנשק. היה שם מחסן נשק, ולקחנו משם הנשק. לעת עתה שמענו כל רגע, כל שנייה, פח, פח. אנשים עברו את הגדר תיל, אבל נפלו על מוקשים. À ce moment-là, dans le camp, c'est la débandade. Tout le monde court en direction de la grille. Les Ukrainiens commencent à tirer. Certains réussissent à franchir la grille et on entend dans tout le camp des explosions. Même ceux qui avaient réussi à franchir la grille qui n'était plus électrifiée tombent dans le champ de mines. Des explosions partout. כן. רצנו, הוצאנו נשק, וגם כן התחלנו לברוח, ומשם, מהמחנה
עד ליער זה היה 400-500 מטר, לא יותר. כל המחנה היה מסביב יער. Nous avions réussi à nous rendre à un entrepôt où se trouvaient les armes du camp. Et avec ces armes, nous avons franchi la grille et entre la grille et les forêts qui entouraient le camp, il n'y avait que 450 à 500 mètres. Tout le camp était entouré de forêts. רצנו, התחלנו לרוץ, שמענו שפרנצל כבר צועק ורודף אחרינו. והתחיל לרדת לא גשם, לטפטף גשם כבר. בפולין זה אוקטובר, זה כבר יש גשם, ירד גשם. אני נכנסתי ליער, נפלתי, הרגליים שלי, פסט, לא הולכים. La voix de Franzel se fait entendre dans le camp. Il est en train de donner l'ordre de poursuivre les gens et de tirer. Tout le monde court de l'autre côté de la grille et moi, je suis déjà de l'autre côté. La pluie commence à tomber, c'est pas vraiment une pluie très forte, des gouttes. C'était l'hiver en Pologne, au mois d'octobre, à 5 heures, il fait déjà nuit. Je suis rentrée dans la forêt et à ce moment-là, je pense que l'émotion de tout ce qui venait de passer sur moi, la fatigue, la nuit, mes jambes ne pouvaient plus me porter et je m'écroule. Je suis tombée et je me suis endormie. On arrête là. C'est trop beau quand il dit qu'il s'est effondré dans la forêt. La suite est une aventure de la liberté. Les installations de mort et les chambres à gaz furent détruites par les Allemands dans les jours qui suivirent immédiatement la révolte. Plus aucun convoi n'arriva en gare de Sobibor. Là-bas, au moins, un terme était mis à l'extermination. Transport à destination du camp d'extermination de Sobibor, en provenance du gouvernement général de Pologne, c'est-à-dire de la partie de la Pologne non annexée au Reich. 2 avril 1942, de Rejowiec, 2400, avril de Zamosk, 300, avril de Krychov, 250, 3 mai de Komarov, 2000, 5 mai de Opole-Lubelski, 2000, 6 mai de Deblin-Irena, 2500, 7 mai de Riki, 2500, 7 mai de Josefov, 1270, 8 mai de Baranov, 1500, 8 mai de Konskovola, 1580, 9 mai de Markousov, 1500,